Merhabalar, hoş geldiniz. Buzdolabımda olan bütün sebzeleri çıkardım ve yaz türlüsü yapacağım. İçerisinde biraz et kullanmak istiyorum. Sizler isterseniz etsiz de yapabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli olacaktır. Biliyorsunuz erkekler etli yemekleri daha çok sevdiği için ben bugün kullanacağım ama bana sorsanız bence etsiz olanı daha da lezzetli. Hemen hazırlamaya başlayacağım bütün detaylarıyla. Videoda tarifi izleyebilirsiniz. Yemeğimiz için gerekecek malzemeler: 2 tane patlıcan, yeşil biber, kırmızı biber, büyük bir kabak, küçükse 2 tane kullanın. 350-400 gram taze fasulye, 3-4 tane domates, 3-4 diş sarımsak, yine 4-5 tane kadar patates, bir büyük kuru soğan ve 350 gram kuşbaşı dana eti buzluğumdan çıkardım. Sizler kuzu eti de kullanabilirsiniz ya da kıyma. Yemeği pişireceğiniz tencereyi ocağa alın, altını da açın. İyice ısındığı zaman tencere, etimizi koyalım ve suyunu çekene kadar pişirelim. Etler suyunu çekti. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Yemeklik doğradığımız kuru soğanı da katıp 2-3 dakika soğanı kavuralım. Biber ve sarımsaklarımızı da ekleyelim. Bir yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası. Kavuralım bu malzemeyi. Küp şeklinde doğradığım patatesimi de ilave ediyorum. Devam edelim kavurmaya 1-2 dakika kadar. Kabaklarımız. Sebzelerimizi çok küçük doğramayın. Taze fasulye. Patlıcanımız. Domates. Eğer domatesiniz daha varsa ekleyebilirsiniz. Bol domatesli daha da güzel oluyor. Yeteri kadar tuz. Çok az kimyon. Karabiber. En sonda yemeğimizin suyunu verelim. İki bardak su yemeğime yeterli. Ama çok domates koyuyorsanız daha az su da ekleyebilirsiniz. Domatesin suyu bile yeterli olacaktır. Yemeği pişerken fazla karıştırmayın. Kapağını kapatacağım ve orta ateşte yaklaşık 40 dakika kadar pişireceğim. Yemeği kontrol edeceğim. Pişerken kesinlikle karıştırmadım. Patatesi alalım. Rahatlıkla kesebildim. Yemeğim pişmiş. Bütün sebzelerde tane tane. Kesinlikle dağılma yok. Ocağımın altını kapatıyorum. Türlünün yanına pirinç pilavı ve ayran aşı çorbası hazırladım. Çorbanın tarifini daha önceden verdiğim için bugün videosunu çekmedim. Çok lezzetlidir ve soğuk soğuk yendiği için de insanın içini serinletiyor. Videonun sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.